Assalawma áleykum, ATV telekanalı áziz ıqlasbentleri, qádirli tamashagóyler. Efirde ózińizge de, ómirińizge de paydalı bolǵan psixolog penen sáwbet kórsetiwi. Ádettegidey studiyamızda ózlerińiz jaqsı bilgen, jaqsı tanıǵan psixologlarımız Jánibek Jumamuratov hám de Raya Kuandikovalar. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum bárshege. Búgin de kewil keypiyat ornında, ádettegidey. Al búgin ıqlasbentlerimiz, tamashagóylerimiz qaysı tema boyınsha paydalı másláhátlerdi aladı? Ótken kórsetiwlerde aytıp ótip edik bunı. Biz denemizdi qanday qılıp shınıqtırsaq, tap sonday qılıp sanamızdı da shınıqtırıw kerek dep aytıp ótip edik. Búgin sol sanaǵa shınıǵıw kursı haqqında hám bul kurstaǵı nátiyjelerimiz haqqında tamashagóylerge aytıp ótemiz. Demek, búgin sanaǵa shınıǵıwdıń qurı ózin ǵana emes, kurs haqqında sáwbetlesemiz. Bul kurs kórsetiwimizdi baslaǵalı beri yamasa sol ulıwma kurs baslaǵalı beri qay quraqım ósiw boldı, qay quraqım nátiyjeler bolıp atırıptı? Nátiyje biz oylaǵannan da kóp boldı. Yaǵnıy, hár bir adam aldına maqset qoyıp, reje qoyadı ǵoy. Biz oylaǵannan da kóp bul nátiyje kórsetti. Hám insanlar túsindi, insan tap jańa aytıp ótkenimdey, denesin shınıqtırıw kerek degenimdey, sananı shınıqtırıw kerek ekenin kópshilik adamlar túsindi hám bunıń ústinde qayta-qayta islep atırıptı. Raya xanım, sizden sorayıq. Sharshap qalıp atırǵan joqsız ba? Kúnine neshe adamnan qabıllap atırsız bul kurs boyınsha? Endi bul kurs iyul ayınan baslap ashılǵan bolsa, házirgi kúnde eń birinshi oqıp atırǵan gruppalarımız 6-ayǵa kelip atırıptı. Sanına keletuǵın bolsaq, házir segiz gruppada oqıw kursları júrip turıptı. Segiz gruppa? Segiz gruppada. Endi men házir xalqıma jáne bir jańalıǵımdı aytıp ótpekshimen. Bul sanaǵa shınıǵıwdıń birinshi kursı jaratılǵan edi. Házir 6 aydan beri oqıp atırıptı, minekey, házir. Endigi jılı, mısalı ushın, házir 6 ay oqıp atırǵan bolsa, házirgi kúnge kelip men ekinshi sanaǵa shınıǵıwdıń kursın juwmaqladıq Jánibek ekewimiz birgelikte. Endi oqıp atırǵan oqıwshılarımız endi aytıp atırıptı, ekinshi kursımızda da oqıymız. Sananı shınıqtırıw biz ushın júdá hám jaqsı nátiyjeler berip atırıptı, dep. Bizler de házir ómirimizde kórip atırmız, bilim alıp atırıppız. Bulardıń hámmesin sol sanaǵa shınıǵıw kursınıń ekinshi kursına qosqanbız bulardıń hámmesin. Qanday bilim alsaq ta, biz sananıń áhmiyetin bilgen halda bunıń formulaların, minekey, sol sanaǵa shınıǵıwdıń ishine kiritip, jańadan-jańa bilimlerdi sol xalqımızdaǵı adamlar alıp bilse, olardıń sanasına paydasın tiygizedi hám de olardıń ómirleri ózgeriwine úlken kúsh beredi. Joqarıda aytıp atırǵan ekinshi kurs dep atırǵanıńız, yaǵnıy birinshi kurstıń ol ekinshi basqıshı, durıs pa? Ekinshi basqısh, demek, onıń ekinshi basqıshı da bar. Endi sizlerge kelgen insanlar sizler menen turaqlı túrde islesip bara beriw shárt pe olar? Mınanday nárse bar da, biziń adamlar, biziń adamlar emes endi, bárshe adamlar sananı ápiwayı nárse dep túsinedi da, biraq biziń sanamız insanlardıń oylaǵanınan da million ese kúshli bolıp esaplanadı. Yaǵnıy dúnyadaǵı eń super kompyuter da biziń sanamızǵa jetpeydi bul. Mısalı, ápiwayı nárse. Mısalı, házir men sizge alma dedim. Yaǵnıy miyweni ayttım, jeytuǵın alma dedim. Házir mına tamashagóylerimizge de alma dedim. Men tek ǵana jeytuǵın alma haqqında ayttım, biraq biziń sanamız avtomatik almanıń súwretin, sanamızda súwretin saldıq, bunıń reńin de qosa aldıq hám bul menen birge bunıń mazasın seze aldıq hám bunıń qattılıǵın, boslıǵın, bárshesin qandaydur bir sekundqa jetpegen waqıttıń ózinde sanamız bizge bul haqqında informaciya shıǵarıp bere aldı. Yaǵnıy men alma, miywe haqqında alma dedim, boldı, sanamız avtomatik bizge almanı sáwlelendirip berdi. Yaǵnıy bul haqqında bárshe maǵlıwmatlardı bere aldı. Mine, sol dárejede biziń sanamız kúshli, biraq bunı insanlar bunıń kúshin sezbey atırıptı. Jáne de aytatuǵın bolsaq, sana bul ápiwayı bir nárse emes. Mısalı, biz mektepte matematikanı úyrenemiz. Biraq biz matematikanı úyrendik degeni bul bárshe nárseni bilemiz degeni emes. Ómirde de hár túrli sonday sananıń óziniń neleri boladı, bólimleri boladı. Mısalı, aqsha haqqında biz basqa bilim alıwımız kerek, biznes haqqında jáne bilimimiz bolıw kerek. Eger erkek adam bolsa, hayal adamlar menen qanday sáwbet alıp baramız, bul haqqında jáne bir bilim bolıw kerek. Jumıs islewimiz ushın, yaǵnıy kásibimiz ushın bul haqqında jáne bir bólim. Sonday bolıp, mıń túrli bólimler bar. Biz hár bir nárseni úyreniw hám bunı islew ushın sanamızǵa sol bir bólimler haqqında maǵlıwmat kirgiziwimiz kerek. Negizinde adamlardıń birewlerdi maqtaymız ǵoy, mámilesi jaqsı dep. Yaǵnıy ol mámilesi jaqsı adamlar endi bári tábiyattan kelgen shıǵar, bálkim birewden úyrengen shıǵar. Siz aytıp atırǵan bólimlerdi azlı-kem bolsa da úyrengen. Siz aytıp atqanıńızǵa házir meniń oyıma da bir mısal kelip qaldı. Almanı aytıp atırsız ǵoy siz. Al adamlarǵa limondı solay tislep turıp jedim dese, awızları uyısıp, suwlasıp, úlken tásirin kórsetedi. Endi siz aytıp otırǵanday adamlardıń házir sanasın shetke ısırıp qoyıp atırıptı dep atırsız ǵoy. Úyinde attıń basınday altın turıp, kóshege barıp 100 000 izlep júrgen adamǵa megzetkim kelip atırıptı házir men. Házirgi waqıtta basım kópshilik adamlardıń úlken qátesi nátiyjege tez eriskisi keledi. Sol másele boyınsha qalay jumıs islep atırsızlar? Yaǵnıy men tezirek ózgergim keledi degen adamlarǵa qalay múnásibette yamasa qalay tálim berip atırsız? Hám sabırlı, men báribir áste-aqırınlıq penen úyrenemen degen adamlarǵa qanday kurslardı usınıp atırsızlar? Raya xanım. Endi bul hár bir adamda bizlerde, mısal ushın, 40-tan zıyat kurslar bar. Hár bir adamnıń psixologiyası hár túrli, mısal ushın, rawajlanǵan, mısal ushın, kimdur densawlıǵı menen keledi, mısalı, densawlıǵı menen kelse, ol densawlıǵın dúzemey turıp, stressten shıqpay turıp, oǵan rawajlanıw haqqındaǵı kurstı berip bolmaydı. Sonıń ushın biz oǵan sol densawlıqtı dúzep, birinshi stressten shıǵıp, óziniń jaǵdayın jaqsılap alǵannan keyin bizler basqa bilimlerdi usınamız oǵan. Olar soraydı bizden, endi qaysı kursta oqısaq boladı dep. Soǵan qarata bizler hár bir kurstı olarǵa, olardıń psixologiyasına qarap beremiz. Bizlerde sol 40-tan zıyat kurslar bar, qálegeninshe kelip oqısa boladı. Endi bul sanaǵa shınıǵıwdı aytıp atırıppız ǵoy, jańa Janibek hám aytıp atırıptı. Hár bir insan óziniń sanasınıń ullılıǵın bilmeydi. Sonıń ushın bizler házir xalıqqa usınıp atırǵanımız sanaǵa shınıǵıw, bunıń ózi de aytıp turıptı. Bizlerdiń sanamız qansha kúshli bolsa, mısalı, bizlerde de naqıl bar ǵoy, bilimi kúshli mıńdı jıǵadı, bilegi kúshli birdi jıǵadı dep. Endi bul jerde de aytılıp ótilgen, anıq qaraytuǵın bolsaq maǵızına, bul jerde bizlerdiń sanamızdıń kúshliligi názerde tutılǵan da. Sonıń ushın da sanaǵa shınıǵıwına kóbirek itibar berse, hár bir adam sol dárejede ómirde kózqarası ósip hám de rawajlanıw olarda kúshli boladı. Biz tez-tezden tákirarlaytuǵın pozitiv hám negativ degen de bul jerde úlken rol oynaydı. Házirgi kelip atırǵan ózińizdiń oqıwshılarıńız deyik, olardı, keliń, procentke shaǵımız ba yamasa yarımı bolma, yarımınan kóbi bola ma, qay quraqımı pozitiv tárepke ózgerdi? 100%. Bárshesi bul jerge keldi, ózgeretuǵını anıq. Men kópshilik oqıwshılarıma sonday qılıp házillesemen. Ózgermeydi ekenseń, bul jerden ketpeyseń dep. Yaǵnıy házillesip aytaman. Ózgeretuǵını anıq, ózgermeydi degen nárse joq. 100% ózgeredi. Sebebi sana boyınsha biz bir neshe jıldan beri islegennen keyin, mısalı, siz ushın, mısalı, siz qosıq jazıwǵa qızıǵatuǵın bolsańız, siz ushın ápiwayı nárse bolıwı múmkin. Insannıń sanasın ózgertiw men ushın da tap sonday ápiwayı nárse. Kimlerdur keledi, "Way, men ómirim onday bolıp atırıptı, bir nárseni sheshe almay atırman, bir qattı qorqıp atırman, ya bolmasa mınanday ómirimde bir jaqsı emes nárse bolıp atırıptı", dep ilajı joqtay qılıp kelgen waqıtta men olarǵa ápiwayı, "Boptı, 7 kúnniń ishinde ózgertip beremen", desem, hayran qaladı. "7 kúnniń ishinde ózgere me?" Álbette ózgeredi. Qalay dep meni sorawǵa tutadı. Sebebi bul nárse tariyxta bolmaǵan nárse. Men aytaman, sál-pál sabırlı qılıń, 7 kúnniń ishinde men sizge anıq siz qálegendey nátiyjeni kórsetip beremen desem, úshinshi, tórtinshi kúnge kelip kúledi. Yaǵnıy, Jánibek aǵa, rastan da siz 7 kún dep edińiz, men 3 kúnniń ishinde yaki 4 kúnniń ishinde maǵan nátiyje berdi dep quwanıp aytıp otıradı. Bul jerde mına jeke neler de bar ma? Kurslar, seminar deymiz be? Negizi individual, yaǵnıy jekeme-jeke ótken hár bir insan ushın bul nárse kerek. Mısalı, hár bir insannıń pikirlew dárejesi hár túrli. Sonıń ushın hár bir insanǵa jekeme-jeke sáwbet alıp barsam, bul jaqsı nátiyje beredi. Kópshilik bolsa da boladı, biraq bul jerde bazı bir adamlar, bilesiz, bizde kishkentayımızdan baslap kóp nárseni soray beriwge ata-analar ruxsat bermeydi. Sóyley berme, onday qıla berme dep, kishkentayınan baslap sanasına tosıq qoyıp taslaydı. Hám kópshiliktiń aldında soraw beriwge kóp adam qısınadı da hám ishinde qap qoyadı. Bul eń jaqsı emes nárse bolıp esaplanadı. Insan túsinbegen nársesin sorawı shárt. Ishinde bul sorawdı alıp qalmaw kerek. Házirgi waqıtta bizdi tamashalap otırǵan adamlardıń arasında da bizlerdiń eń dáslepki bolǵan pikir bar bolıwı múmkin. Yaǵnıy, meniń bilimim ózime jetedi, men psixologqa mútáj emespen. Hám psixologqa psixlar baradı degen túsinikler bolıwı múmkin. Ol insanlarǵa ne aytqan bolar edińiz, Raya xanım? Hár kimniń endi pikirlew dárejesi hár túrli boladı. Endi kópshilik sonday dep oylaydı, biraq bul jerge kelgennen keyin kózqarasları ózgerip baslaydı. Hár bir insan ózimde bilim jetersiz dep oylamaydı hesh waqıtta. Álbette, men diplom alǵanman, mınanday jerde oqıǵanman dep oylaydı, biraq bul sanasında qay dárejede bilim bar ekenin insan ańlamaydı da. Sonıń ushın da psixologqa kelgennen keyin olar ómirge degen kózqarası ashılıp, átiraptaǵı adamlardıń pikirlewlerine qarap, bul jerde endi bilim úyrenedi olar. Bilim úyrengennen keyin olar oylanıp kóredi. Jańa Jánibek aytqanday, 3 kúnnen keyin men ózgerdim, basqasha boldım dep aytadı ǵoy, mısal ushın. Sol jerde de ol ańlaw ushın bilimler beriledi bul jerde. Sol bilimdi bilgennen keyin insannıń kewli, yaǵnıy kózqarasları ashılǵannan keyin de onıń ómirge degen kózqarası basqasha bolıp ketedi. Jáne bir nárseni qosıp aytıp óteyin, házir Raya aytıp atırǵannan keyin yadıma túsip atırıptı. Kópshilik adamlar psixologtı mınanday dep túsinedi da, saǵan aqıl beredi, másláhát beredi dep oylaydı. Jáne kimlerdur aytadı, men seniń qanday ekenińdi bilemen, ne aytajaǵıńdı bilemen, men psixolog bolıp ketkenmen degen gáplerdi kóp esitemen. Yaǵnıy adamlarda sonday túsinik bar, psixolog seniń kim ekenińdi aytıp beredi, ya bolmasa saǵan otırıp alıp aqıl úyretip, másláhát beredi deydi. Bul eki pikir de nadurıs. Psixolog saǵan másláhát berip aqıl bermeydi ol, birinshiden. Psixolog seniń sanańdaǵı pikirdi tuwrılaydı hám seniń ishki dúnyań, qálbińdegi kesellikti emleytuǵın insan bul. Al endi seniń qanday ekenińdi, seniń sóylegenińdi aytıp beretuǵın insan, bunı psixolog dep aytpaydı. Mısalı, siz bazarǵa shıǵıp bir nárse satatuǵın bolsańız, mısalı, siz bazarda kitap satıp otırǵan bolsańız, sizge hár dayım adamlar kelgenligi ushın siz adamlar menen sáwbetlesip, siziń adamlar menen sáwbetleskennen keyin sizde tájiriybe asadı. Hám sizge hár dayım adamlar kelip bir nárseni soray bergennen keyin siz onıń ne ushın keletuǵının aldınnan bilip turasız. Sebebi siz bir neshe márte tájiriybede kórdińiz. Sodan keyin siz mınanı sorayjaqsız ǵo dep aytqanǵa ol insanlar jańa quwanıp qaladı, men psixologpan dep. Psixolog seniń kim ekenińdi aytıp bermeydi ol. Seniń anıq bir jerińdegi, sol qálbińdegi, ya bolmasa mına sanańdaǵı kesellikti emlep beretuǵın insan bolıp esaplanadı. Keliń onda, qurı ǵana aytıp qoya bermey, sózimizdiń tastıyıǵı sıpatında sizlerdiń kurslarıńızdıń nátiyjesin de bir kórsetip ótsek, á? Marhamat. Húrmetli tamashagóyler, minekey, psixologlarımızdıń sóziniń tastıyıǵı sıpatında sol kurslardıń nátiyjesin sizlerge kórsetiw ushın studiyamızǵa miyman mirát etkenbiz. Demek, búgin studiyamızda miymanda Tumenbaeva Tariko xanım. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Al, kórsetiwimizge xosh keldińiz. Xosh keldik. Aha, endi keliń, nátiyjeler haqqında ózińizdiń tilińizden esiteyik. Psixologiya degen tarawdı ulıwma túsinbey turıp, psixologiyaǵa kelmey turıp pikirlewińiz benen házirgi pikirlewińizdiń parqı qay dárejede? Parqı kóp. Psixologiya bul tereń ilim eken. Psixologiyaǵa men kelmesimnen aldın ózimniń aqılım ózime jetedi, ózimniń bilimim ózime jetedi dep pikirleydi edim. Biraq psixologiyaǵa kirip kelgennen keyin tereń ilim ekenin ańlap, hám usı Ózimdi ózim ózgertemen kursına qatnap, Jánibek ustazımnan bilim aldım hám de ózimdi ózim ózgertiwge qádem tasladım. Hám de mende jaqsı nátiyjeler boldı. Ózimdi ózim ózgertip, átirapımdı, átirapımdaǵı adamlar, jumısım ózgerdi. Hár jaqlama jaqsı tárepke ózgerip, hám de ekinshi kursımızǵa qádem tasladıq. Yaǵnıy bul hár bir hayalǵa kerekli kurs, hayallıq kursı. Bul Raya ustazımızdan aldıq bul bilimdi. Bul kursqa qatnap, hayallıqtı úyrendik, hayallıq sırların úyrendik. Kózqarasımız ózgerdi. Balalarımızǵa degen tárbiyamız ózgerdi hám ómirlik joldasımızǵa degen kózqaraslarımız ózgerdi. Demek, aldınǵı waqıtta juwabı tabılmay júrgen mashqalalardıń sheshimin tawıp atırsız. Sheshimin tawıp atırmız hám de Sanamızǵa shınıǵıw degen kursqa qatnap, ele de tereń bilimlerdi alıp atırmız. Yaǵnıy, bul Sanaǵa shınıǵıw kursı hár bir adamǵa kerekli kurs ekenin aytıp ótpekshi edim. Sol sıyaqlı ózim de sol Sanaǵa shınıǵıw kursında oqıp, házir altınshı ayında oqıp atırman hám de sanamdı shınıqtırıp, kóplegen ózgerislerge eristim. Sanaǵa shınıǵıw kursı bul júdayam hár bir adamǵa jaqsı bilim beredi. Átirapımızdaǵı qaysıdur káypiyatımızdı ózgertetin is-háreketlerdi qılatuǵın adamlar bolsa, bul bizlerdiń ishimiz bolıp esaplanadı. Yaǵnıy, Sanaǵa shınıǵıw kursında bunı úyrenip bardım. Hám de átirapımdaǵı adamlardıń ózgergenligi házir 6 ay dawamında bilinip atırıptı ózime, júdayam zor, jaqsı nátiyjeler alıp atırman. Endi usı waqıtqa deyin 6 ay ótken bolsa, 6 ayda jeterli bilim alıp bolmadıńız ba? Ne ushın ekinshi kursqa qaytadan urınıp atırsız? Bul Sanaǵa shınıǵıw kursı bilimi, bul hár bir bilimdi alıp atırǵanda hár túrli tereń bilimlerdi aladı ekenbiz de. Bizler túsinbegen bul álemde, mısalǵa, kózqarasımız benen oylaǵan pikirlerimizdiń durıs, nadurıs ekenin bilmey pikirley beredi ekenbiz. Sonıń hámmesin hár usı bir jıllıq kurs dawamında úyrenip atırmız. Hám de, minekey, ata-babalarımızdıń aytqan gápi yadıma túsip otırıptı. Besikten jer besikke shekem bilim alıw kerek. Yaǵnıy bul meniń jasım 20da, 30da yamasa 50de demesten bilim ala beriw kerek eken. Yaǵnıy sananı shınıqtırıp barıw kerek eken. Sananı shınıqqan sayın, máselen, asqazanımızdı awqat penen toydıramız, biraq sanamızdıń ústinde jumıs islemeydi ekenbiz. Kóp adam solay eken burın. Al endi házir Sanaǵa shınıǵıwdı oqıp, oqıp, kúnde óz ústimizde islegen sayın, sanamız shınıqqan sayın hár tárepleme rawajlanıw bolıp atır. Sol rawajlanıp, endi ekinshi kursımızǵa usı bir jıllıqtı tawıssaq, ekinshi jıllıǵımız baslanadı hám soǵan bilim alıw ushın ózlerimizdi házirden tayarlap atırmız. Negizi, Dariko xanım, sizde báribir de kameradan sál-pál albırawshılıq boldı. Sebebi kórsetiwimizden aldın bizge túsindirip bergen waqıtta, oho, jaqsılap túsindirip berip edi, házir kameramızǵa kelgennen keyin solay bolıp qaldı. Endi aldaǵı waqıttaǵı alıp atırǵan, alajaq ilimlerińizge de biz bereket tileymiz. Jetiskenliklerińiz bunnan da kóp bola bersin. Hátteki ózińiz de solay ustazlıq dárejesine erisiwińizge tileklespiz. Raxmet. Rawajlanıwdı qáleymen degen hár bir insanǵa Sanaǵa shınıǵıw kursın usınıs etemen. Usı jerde jáne bir nárseni aytıp ketiwimiz kerek. Bul bizlerdiń kórsetiwimizge kelip otırǵan hesh qanday da aktrisa emes, hesh qanday jallanba adam emes. Rasında da psixologlarımızdıń kursına qatnasıp, ózin ózgertken adam. Men ne ushın sizlerge onı isenimli túrde aytıp berip atırman? Sebebi bul kórsetiwdi baslamastan burınǵı menen házirgi waqıttaǵı bilimim, túsinigim ulıwma túpten basqasha. Hám aldınǵı ómirimdi eslep qaraytuǵın bolsam, sonsha sırdı, sonsha qupıyanı bilmey men qalay ómir súrdim degen jerge kelip turıptı. Bul teńizden tamshı, yaǵnıy kóplegen shákirtlerińizdiń arasınan birewi ǵana búgin shıǵıp sóylep atırıptı. Ele de ashılatuǵın bolsa, máselen, taza kurs házirden baslap ashıwǵa bola ma? Yaǵnıy tamashagóylerimizdiń arasınan usınıslar bolatuǵın bolsa, men de qatnar edim degen. Álbette, házir 9-, 10-gruppalarǵa administrator qızlar adamlardı jazıp atırıptı. Bizlerde ol sheksiz kurslar, sol házir hár bir gruppada 12, 13 adamnan oqıp atırıptı. Bárine úlgeresiz be? Bárine úlgerip atırmız, saatlarǵa qoyıp. Demek, kún dawamında sol kurslardı ótiw menen bánt bolıp atırsız. Hám kelip atırǵan shákirtlerdiń, keliń, kásipleri haqqında da aytıp ótseńiz. Sebebi hár kásiptiń de psixologiyası hár túrli ǵoy. Jáne, deymiz, doktorlar psixolog bolar, siz aytqanday, adamlardıń aytıwı boyınsha doktorlar olar psixolog bolıp ketken. Mısalı, shofyorlar olar psixolog bolıp ketken deydi ǵoy. Sol psixologlar sizlerge kelgennen keyingi nátiyjeler qalay bolıp atır? Basında jańaǵıday men bilgishpen dep keledi. Hámme nárseni bilemen. Ey, iship qoyıppan dep, sóytip turıp bir 3-4 kún oqıǵannan keyin, e, Jánibek, men túsinigim ulıwma basqasha eken, yaǵnıy túsinbegen ekenmen, psixologiya degen ulıwma basqa nárse eken, bizler ózlerimizdiń túsinigimiz boyınsha túsinip qalǵan ekenbiz dep 3-4 kúnnen keyin tán aladı. Hám keyin men aytpay-aq ózleri tezlik penen, boldı, men sizdi endigiden baslap ustaz dep tańlayman, siziń izińizden qalmayman, men sizdegi bilimlerdi alıp, men de sizge uqsap rawajlanıp, sizge uqsap usınday bolıp, pozitivniy, erkin pikirleytuǵın, jaqsı pikirleytuǵın insan bolıwdı qáleymen dep biziń izimizden qalmay biziń bilimlerimizdi alıp júredi. Endi sonday bir insanlar bar da, óziniń, endi deymiz, kókiregi, yaǵnıy dárejesi sizden joqarı ol insanlardıń, endi óziniń oyında. Hám siziń aldıńızda bas iygisi kelmeydi, yaǵnıy siz mennen sawatlı ekensiz degen bas iygisi kelmeydi. Ol insanlar, menińshe, siziń aldıńızǵa da kelmeytuǵın shıǵar. Yaǵnıy olar sizlerden ózin bilimlimen dep sanaydı da. Mınanday zatlar boladı. Kimlerdur ózinshe sınaǵısı keledi, sınap sorawlar bergisi keledi maǵan, sınap kórgisi keledi da. Hám men bunıń sınawınan ótiwge májbúr emespen ǵoy, ózimniń sol anıq juwabımdı qaytaraman da, hám jáne meni uzaqtan kóp sınaytuǵın adamlar kóp. Da, hátteki men sizdi 3 jıldan beri sınap júrippen degen adamlar da kelgen. Báribir, mısal, búgin ol insan men onı jańaǵıday bilemen dewi múmkin, biraq 1 jıl, 2 jıl ótip, biraq báribir keledi ol adam. Raya xanım, sizge soraw bereyik, birden eki soraw. Tamashagóylerimizdiń arasında deymiz ǵoy, endi sizlerdiń túsinigińiz boyınsha hesh waqıtta negativ oylamaw kerek, pozitiv oylaw kerek. Endi psixologiyanı bilmeytuǵın insanlar ol nárseni qattı bir túsine bermeydi. Hám sizlerge de solay negativ pikir ilinip otqan bolıwı múmkin. Yaǵnıy ózleriniń ómiri qanday meken, bulardıń basına mashqala kelse qalay boladı degen sonday pikirler bolıwı múmkin. Hám soǵan bir juwap berip ótseńiz, jáne joqarıda miymanımız ayttı, aǵash besikten jer besikke deyin ilim alıw kerek dep. Sizler házirgi waqıtta ilim úlesip atırsız hám ekinshi tárepten ilim alıp atırsız ba? Endi siz aytıp atırsız, negativ pikirler aytatuǵın shıǵar dep. Men endi ózim hesh kimnen, mısalı, Telegramnan bolsın, basqa zatlardan bolsın, men ózime onday neler kelmegen, negativler. Sebebi men usı ilimdi úyrengeli ózimniń pikirlerimniń ústinde sanamdı shınıqtırǵanman. Negativ pikirlemeymen, adamlarǵa mehir úlesiwdemen. Álbette, maǵan adamlardan hámme waqıtta mehir kelgen. Hám sol dárejede men hayallardan kórip turaman, seanslarıma jazılıw ushın maǵan waqıt jetpeydi, mısalı da. Házir qanshadan-qansha ocheredte turǵan hayallar bar. Meniń menen sóylesiw ushın, mennen másláhátlar alıw ushın, bilim alıw ushın sol dárejede sonday etip keledi. Men olardan hesh waqıtta men negativ, xalqımnan onday esitip kórmegenmen. Bul endi, álbette, ózimniń pikirlerimniń ústinde qattı islewimniń sebebinen bolıp atırıptı. Hesh bir zat, bizler endi átiraptaǵı adamlardı ayıplamaymız ǵoy. Eger qaysıdur adam meniń izimnen sonday etip negativ kelip atırıptı deytuǵın bolsa, hár bir insannıń ózinde boladı juwabı. Sonıń ushın da men ózimniń sanamdı shınıqtırıp, minekey, sanaǵa shınıǵıwdı, mine, jaratıp otırıppız. Hám de men ózimniń ústimde islemegen bolsam, negativ sózdi esitetuǵın bolsam, men sanamdı shınıqtırmaǵan bolıp esaplanaman. Sonıń ushın da házirgi kúnge shekem mende onday zatlar bolıp atırǵan joq. Hám endigi jaǵında hám ekinshi sorawıńızǵa juwap, álbette, bilimdi alıp atırmız hám de toqtamaymız. Sana eń bir qúdiretli bir sana eken. Bul hámme waqıtta adamnıń ómirin ózgertip beriw ushın sol dárejede bizlerge paydası tiyedi eken. Budan hár bir insanǵa másláhát bergen bolar edim, óziniń sanasın shınıqtırıwdı. Hár tárepleme. Endi olar bilim ala ma, qay jerde bilim aladı, báribir onı sana óndirip beriwshi. Kózqarastı da, ómirdi gózzallasıwın da, hámmesine juwap beriwshi sana bolıp esaplanadı. Sonıń ushın da hár tárepleme olar sanasın shınıqtırıp hám bilim alıwdan toqtamasa, hámme waqıtta sol jetiskenlikke hám rawajlanıwǵa erise beredi. Raxmet. Jáne meni házir bir soraw oylandırıp qaldı. Biz aytıp atırmız ǵoy, endi psixologiyaǵa kelmesten aldın hám házirgi dárejemizdi esaplaytuǵın bolsaq, aspan menen jerdey parq bar dep. Qızıq, sizlerde de sonday bolǵan ba? Psixolog degen túsinik bolmay turıp, yamasa bizlerdiń kórsetiwlerimizde ustazlarıńız haqqında da, menińshe, kóp aytıp ótpeysiz. Keliń, olardı da bir eslep óteyik hám tásirlerińiz benen bóliseyik. Birinshi náwbette bunıń ústinde men ózimdi izertlep kórdim. Bunıń sebebi mına nede ekenin, balalıǵımızda ekenin anıqladım da. Hár bir insan óziniń ishki dúnyasın biledi ǵo. Meni kishkentayımda papamnıń papası deydi ǵo, ata deymiz ǵo. Atamnıń tárbiyasında bolǵanman da men. Mısalı, mamamnıń ákesi, papamnıń ákesi. Eki atama da men jaqın bolǵanman. Olar meni hárdayım birinshi orınǵa qoyıp, hárdayım meniń aytqanımdı qılıp hám maǵan hárdayım men ne islesem de maǵan jarasatuǵınlıǵı hám hárdayım meni qollap-quwatlap kelgen. Yaǵnıy, mına nárse bolmaydı dep aytpaǵan, eger bunı bılay isleseń, mınanday boladı nátiyjesi, al eger mınanday qáte isleseń, bunıń nátiyjesi mınanday boladı dep maǵan eki tárepleme eki atam jaqsı bilim bergen ekenin, nege meniń sanam bunday kúshli ekenin izertlegenimde, juwabı sol eki atamnan kelip shıqqan eken. Yaǵnıy, bulardıń nesi biziń balalıǵımızǵa baylanıslı. Sebebi, esley alaman, men kishkentayımda saǵat tańǵı 6da oyatıp jiberip, atam júgiriwge jiberetuǵın edi meni. Yaǵnıy, sport penen shuǵıllanatuǵın edim. 6da turıp, 7ge shekem júgirip keletuǵın edim 1 saǵat dawamında hám shay awqatımdı jep, mektepke baratuǵın edim. Hám mektepten kelgenimde jáne maǵan sol dasturxanda qálegen nársemdi qoyıp, hám jáne sol shınıǵıwlar islew ushın sport zalǵa baratuǵın bolǵanman. Hár bir nemde jáne meniń sol jarıslarǵa shıqqanımda sol birinshi orındı alatuǵın edim, hárdayım sol gezde atamnıń ózi barıp kórip otıratuǵın bolǵan. Yaǵnıy, hárdayım meni qollap-quwatlap, maǵan danalıǵı, ózleriniń danalıǵı haqqında, danalıǵınıń sebebinen maǵan usınday dárejeni alıp kelgen. Endi atańızdı psixolog dey almaymız, biraq psixologtıń beretuǵın kóp nársesin bergen eken, e? Durıs. Biz házir aytıp atırmız eresek adamlar haqqında. Olar qarap otırıp bizge kesh bolıp ketti dewi múmkin. Biraq hesh nársege hesh waqıtta kesh emes ekenin biz bilemiz hám onı arqayın ayta alamız. Biraq ózi házirgi waqıtta túsinip qalıp, óziniń úkeleri bolmasa balalarına usı zatlardı islesem eken degen adamlarǵa qanday másláhát beresiz? Endi kishkentay jas óspirim balalardıń sanası taza boladı hám de sanasın shınıqtırsa, tez nátiyjege erisedi. Bizler házir kórip atırıppız. Sol hár bir jas óspirim oqıwshılarǵa aytqan bolar edim, eń birinshi mártebe sanańızdı jaqsılap shınıqtırsańız, sanańız kúshli bolsa, hámme waqıtta hár bir alǵan bilimińizdi sana óndirip beredi. Sonıń ushın da men mektep oqıwshılarına, jas óspirimlerge, erteń oqıwǵa kirejaq, minekey, student bolajaq oqıwshılarǵa da men aytpaqshıman, hámme waqtında olardıń sanasına jaqsı azıq berilse, olardıń alǵan bilimin sana hámme waqıtta onı rawajlandırıp beredi. Sonıń ushın da sanaǵa shınıǵıwdı jazıwdı másláhát beremen. Raxmet másláhátlerińiz ushın hám kórsetiwimizdiń sońı da jaqınlasıp kiyatırıptı hám dástúrimizge muwapıq Jánibek mırzadan bir waqıya tıńlaymız. Mınanday awıllıq boladı ǵo. Hárdayım fermerler arasında jarıs boladı eken. Yaǵnıy, kim kóp biyday ónimin alsa, soǵan sol birinshi orındı beredi eken da. Bir awıldı hárdayım bir fermer aladı eken. Bir diyqan hárdayım birinshi orındı aladı eken, jeńip shıǵadı eken da. Bunı esitken jurnalist júgirip barıptı. Bul qalay? Dep onı sáwbetke tartıptı. Ol insan aytıptı, bunıń jolı ápiwayı. Men sol bar itibarımdı ózimniń jaqsı kórgen diyqanshılıǵıma qarataman, dep aytıptı. Hám budan sonday soraw beripti da, jáne jurnalist, biz siz haqıńızda esittik, siz ózińizdiń sol egetuǵın dánińizdi basqa átirapıńızdaǵı, yaǵnıy básekeleslerińizge de beredi ekensiz. Bul qalay, siz bulardıń sizden ótip ketiwinen qorqpaysız ba? Sonda ol juwap beripti. Yaq, men ne dep qorqaman? Bulardıń óskeni meniń óskenim. Bular qálegenshe ala bersin, qálegenshe bular da rawajlansın, bulardan hesh qanday qızǵanıshım joq, depti. Jáne bir qızıq soraw, depti da, siz sol eginlerińizdi egip hám kóbinese qarawsız qaldıradı ekensiz. Kimdur onı urlap ketiwinen qorqpaysız ba? Dese, yaq, budan ne dep qorqaman? Sebebi bárshe adamlar biledi, men soramasa da olarǵa beretuǵınlıǵımdı. Sonıń ushın da men hesh nárseden qorqpayman. Alsa da ala bersin, men hesh nárseden qorqpayman. Ne ushın? Sebebi men hárdayım tuwrı joldaman, dep óziniń sol pikirlerin aytıptı. Sonda jurnalistler hayran qalıptı da, jáne soraw beripti. Ne ushın bunday qılasız? Sebep ne? Sebebi bul álemde Jaratıwshı hár bir nárseniń esap-sanaǵı bar. Jaratıwshı hár bir nárseni esaplap qoyıptı. Házir men kimnendur bir nárseni jasırıp, ya bolmasa kimnendur ósip ketiwin qızǵansam, Jaratıwshı mennen de bul nárseni qızǵanadı. Sonıń ushın da men hesh kimnen hesh nárseni qızǵanbayman. Hám shın kewilden bárshesine qızǵanbay, ózimniń jaqsı niyetlerim hám ózimniń bar nársemdi beremen, depti. Yaǵnıy, biz bul arqalı neni túsinemiz? Biz átiraptaǵı insanlardıń ósip ketiwinen, bizden de rawajlanıp ketiwinen hesh waqıt qorqpawımız kerek, jáne de bulardan hesh nárseni qızǵanbawımız kerek. Sebebi Jaratıwshı hár bir biziń is-háreketimizdi, álbette, bahalaydı. Birewden almasań, sennen de hesh kim almaydı degen túsinikke kelip otırmız. Endi, rasın aytqanda, Jánibek aǵa, siziń aytıp otırǵan waqıyańızdıń mánisine, mazmunına onı men túsindim. Hám bul waqıyanıń tiykarın túsiniw ushın da báribir de psixologiyalıq túsinik kerek eken. Álbette. Húrmetli tamashagóyler, búgingi kórsetiwimizden de ózińizdiń ómirińizge paydalı bir nárse ala aldıńız degen úmittemiz hám kórsetiwimiz arqalı alǵan pikirlerińizden, keńeygen túsiniklerińizden ómirińizde ózgerip atırǵan bolsa, biz bunnan quwanıshlımız. Ázizler, biz usı jerde sizler menen xoshlasamız. Jáne bir hápteden soń sizler menen ATV telekanalında kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń.